Gengh haiz a'hneiv haic. Yie Zioux Guei Zoih oc. Yie div dorng wuov Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih naaiv buangh taux mbuo zuangx Iu-Mienh mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv. Yie hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv mv baac maaih mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih camv norm saengv daaih nyei. Hnangv yie jiex Oregon saengv maaih mbuo, mbuo yaac zoih bun a'gauv jiem mbuo oc, wuov oc, mbuo haaix dauh hiuv duqv gauv mbuo, ninh mbuo i hmuangv caux jienv mbuo hmuangv doic. Aengx liuz mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei aengx maaih dauh kuv kaeqv. Yie mbuo ih hnoi kov buangh hnangv. Ninh heuc Doctor Tanyalak wuov, ninh liouh mienh oc, yiem Janx-Taiv deic-bung daaih. Tov mbuo yietc zungv caux jienv yie baaix zipv taux ninh mbuo yietc zungv kaeqv mienh yiem go yiem fatv daaih wuov deix. Yie haiz longx hnyouv haic, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn duqv maaih wuov Maaiz Sai-Ju oc, Maaiz Yaangh Sai-Ju, ninh zoux Sacramento Iu-Mienh Association nyei president. Ninh zoux mv norm wuic daaih nor, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn cingx daaih lorz buatc lorz duqv yietc zungv mienh muoz dongh hnyouv yiem naaiv Meiv Guoqv cien-ceqv gorn wuov deix. Gorn mbuo haih maaih naaiv yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn haih maaih naaiv saaix Iu-Mienh nyei waac naaiv. Se gorngv mv maaih dauh kuv mienh lorqc nor, yie mbuo yaac mv haih zoux mv mingh. Yie se daaih tov longc norm ziangh hoc aengx tov mbuo caux jienv yie laengz zingh taux Zioux Fuqv Buv Jien. Zioux Fuqv Buv Jien naaic maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mv hiuv oc. Yie mbuo yiem naaiv haaix dauh hiuv duqv nyei. Naaic ninh mbuo gorngv jaux laac nyei dorn-da'saan wuov, ninh zoux wuov cuotv zinh cuotv nyaanh daaih saaix mv deix Iu-Mienh waac, bun mbuo Iu-Mienh nzipc mbuo Iu-Mienh nyei waac kaaix hingv. Haih maaih mbuo mv fingx mienh, mbuo zuqc maaih mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo tov tongx ninh yietc dauh. Aengx jiex daaih naaiv maaih camv dauh nyei. Yiem naaiv da'nyuoz dengv beiv mienh maaih naaiv Saeng-Fin, Bienh Saeng-Fin Orn, ninh zoux naaiv, ninh zoux wuov Vice President of Iu-Mienh da'nyuoz Friendship Network, jangx joux aqv. Aengx ih zanc naaiv ninh appoint daaih zoux naaiv chairperson, ประธาน naaiv saaix mv deix Iu-Mienh waac naaiv. Aengx jiex mingh wuov dauh yie aengx maaih da'nyuoz Bienh Wuonh Ziuh, mbuo maaih deix hiuv duqv ninh Tommy Saipan oc. Bienh Wuonh Ziuh Fun, ninh zoux wuov yie mbuo nyei secretary. Aengx jiex daaih ninh aengx laengz caux jienv Saeng-Fin ninh mbuo i dauh dengv bieiv zoux norm yinh wuic. Aav dangh yie mbuo daaih gorngv taux gu'nyuoz yietc nyeic nyei jauv, yie tov bun ninh mbuo ประธาน da'nyuoz chairman of this da'nyuoz Iu-Mienh Native Language Contestant Committee daaih chair Saeng-Fin gorngv, yie se daaih gorngv deix mbuo naaiv tov tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo maaih hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv dorh jienv daaih saaix mbuo Iu-Mienh waac. Kaux bangc maaih mbuo domh mienh corc se mv la'kuqv mbuo mv fingx Iu-Mienh, Iu-Mienh 12 fingx, maaih mbuo mv jiex waac mbuo se daaih haih maaih da'nyuoz mbuo Iu-Mienh. Aengx liuz mbuo da'nyuoz aengx bun mbuo fu'jueiv daaih hoqc, daaih zuotc duqv daaih aengx saaix liuz, gaax hingv mbuo hnamv jienv mbuo hnyouv hnamv, hnamv camv nyei oix bun mbuo da'nyuoz mbuo dieh dauh deix mbuo mv gapv jienv doic mv haih guangc mbuo Iu-Mienh waac. Tov tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo da'nyuoz fu'jueiv dongh mbuo dorh fu'jueiv daaih saaix mbuo Iu-Mienh waac deix domh mienh, yaac mv hiuv duqv mbuo nyei mbuox mv baac se daaih mbuo daaih mv deix tov tongx nimc laengz zingh haic mbuo nyei da'nyuoz hnyouv qaqv dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih saaix. Aengx jiex daaih da'nyuoz mbuo sienx duqv gorngv mv deix naaiv mv deix yietc nzunc mbuo kaaix hingv corc aengx maaih camv nzunc nyei. Yie mbuo hnamv gorngv mbuo aengx nzuonx mingh mbuox jienv mbuo muoz-doic cien-ceqv ca'maanc mv duqv la'kuqv mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo Iu-Mienh naaic gengh maaih jaax-zinh haic nyei. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv oc. Yie jiex mingh se yie gorngv nyei gorngv njiec mbuo naaiv, tov zipv taux mbuo yietc zungv daaih naaiv. Tov jiez zuiz mbuo yietc zungv dorh mienh oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 4 hlaax saeng-yietv yiem naaiv Sacramento, California naaiv. Yie tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh mbuo fingx Iu nyei deix yietc zungv. Mbuo benx biaux maengc mienh, yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung daaih taux naaiv Meiv-Gaa deic-bung funx daaih duqv 40, duqv 46, 47 hnyangx aqv. Taux liuz ih hnoi mbuo oix zuqc mba'saaix gorngv mbuo nyei Iu-Mienh waac. Wuov, zoux hnyouv mbuo oix zuqc zoux naaic, weic zuqc yie zorqv daaih mangc liuz buatc mbuo Iu-Mienh naaiv yietc fingx, mbuo mv haih guangc. Dongh wuov loz-hnoi faam-muic, faam-gorx faam-dorc mbuo zeix mbuo daaih, bun jienv mbuo maaih yietc fingx mienh, maaih jienv mbuo waac, maaih jienv mbuo nyei zorng-zuqv. Mbuo mv zeiz daaih gorngv za'naaiv guangc, za'naaiv bun ninh zutc yiem naaiv Meigaa deic-bung. Yie cingx daaih buatc mv deix dorngx longc jienv, mbuo oix zuqc zoux weic zuqc mbuo mienh naaiv gengh nzueic haic. Beiv taux norqc nor mbuo buatc zinh ndaangc mbuo buatc siang-laangh siang-norqc, siang-laangh siang-mbuangz wuov, mbuo naaiv nzueic ndongc naaic. Mbuo mienh naaiv maaih duqv bieqc camv jiex, weic zuqc mbuo mv maaih gapv-jaaix caux deix norm deic-bung. Mbuo mv maaih naaiv ภาษา caux mbuo nzuonx Janx-Lauv, oix zuqc longc dauh tengx mbuo baaux waac yaac mv maaih, Janx-Taiv, Janx-Vietnam, Janx-Kaeqv. Mbuo mingh daaih haaix, mbuo yaac Iu-Mienh, yiem haaix yaac Iu-Mienh, gorngv duqv bieqc hnyouv. Aengx jiex daaih, mbuo mienh naaiv longx haaix diuc, zoux hnyouv zuqc ga'naaiv siou liuz, weic zuqc mbuo mienh naaiv nyiemc cien nyiemc ceqv. Maiv dauh ndongc mbuo mienh. Yie buangh daaih hiuv daaih nor, mbuo hiuv longx nziex Janx-Kaeqv, Janx-Vietnam, da'nyeic nziex wuov, haih maaih nyiemc cien caux mbuo ndongc mbuo mienh naaiv. Mbuo mienh naaiv maiv dauh mienh mbuo buangh zuqc mbuo nyiemc mv cuotv cien naaic mv maaih. Mbuo yietv nyiemc cuotv cien daaih nor, meih tengx yie tengx meih, meih taaih yie taaih meih, meih hnamv yie hnamv meih. Dongh mv deix dorngx naaiv yie buatc longc jienv haic. Mbuo nyei zorng-zuqv yaac yietc diuc ih zanc naaiv ninh mbuo aengx zoux cuotv wuov lui-houx daaih, mbuo haih zuqv ziex nyungc, mbuo haih zuqv Janx nyei, haih zuqv mienh nyei waac, mbuo haih gorngv ziex nyungc, mbuo haih gorngv mienh waac naaiv, mbuo gorngv camv nyungc waac, mbuo lorz gong yaac gauh hec. Liuz cingx daaih buatc naaiv longc jienv bun mbuo mv haih duqv guangc gorngv faam-muic zeix gorngv mbuo maaih yietc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev bun jienv waac, bun jienv mbuo zorng-zuqv mbuo, mbuo oix zuqc tengx jienv siou liouc. Cingx daaih jiex norm gorn daaih zoux. Norm gorn naaiv gorn ninh oix zoux duqv yaac weic zuqc bangc taux mbuo yietc zungv zuangx mienh. Dingc wuov กรรมการ tengx jatv norm งาน liuz support Saeng-Fin Orn yietc dauh, liuz wuov Maaiz Zu yietc dauh, bun dorngx mbuo, Saeng-Fin Orn mbuo, ninh mbuo tengx mbuo liuc leiz ziex nyungc gengh gong camv haic, hniev haic nyei. Liuz aengx maaih mbuo norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih domh nzoih yietc zungv mbuo 52 dauh mienh yiem naaiv, domh nzoih tengx jienv daav za'eix daaih, naaiv jienv buoz, mbuo cingx daaih zoux cuotv mbuo naaiv mv gaux. Zoux se aengx maaih ninh mbuo domh mienh, domh dorh fu'jueiv daaih sai waac deix mienh mbuo daaih taux naaiv duqv 50 hnyangx, mv baac zoux se aengx maaih ninh mbuo haih tengx siou liouh duqv mbuo nyei waac, aengx dorh jienv fu'jueiv daaih caux mbuo sai mbuo nyei waac gorngv daaih jorm norm mingh wuic. Liuz yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv mingh tov mbuo yietc zungv zuangx mienh aengx tengx jienv gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo yiem duqv 40 lengh hnyangx jiex daaih naaiv, dauh dauh oix zuqc lorz nyanc lorz hopv, dauh dauh oix zuqc nzauh mbuo nyei yiem lamz jauv ziex diuc oix zuqc nzauh. Taux mbuo norm hnyangx yie hnamv daaih dauh dauh naaiv corc dingc aqv. Maaiz biauv nyei yaac corc peh ndutv nzengc aqv. Haaix nyungc yaac lorz nyanc lorz hopv jauv, fu'jueiv doqc sou yaac ziex dauh jopv, jopv haaix dauh yaac jopv aqv. Mbuo yiem naaiv jiex mingh mbuo zuqc daux nqaang daaih, pan nqaang daaih, zoux taux siou liouh taux mbuo mienh nyei Iu-Mienh zong-zei eix-douh jauv. Yie gorngv taux gorngv mbuo mienh naaiv longx da'yietv ndaangc aqv, mbuo nyiemc cien naaic. Mv gorngv mbuo leih deic-bung mbu'ziex baeqv hnyangx mv baac da'faanh mbuo mv duqv buov mbuo jaa-fin-daan nor, mbuo corc lorz duqv buatc mbuo mienh nyei. Se gorngv mbuo zorqv jaa-fin-daan faeqv guangc mingh, buov guangc mingh nor, mbuo lorz mv buatc mbuo muoz-doic aqv. Mbuo jaa-fin-daan nanv jienv wuov nor, 100 hnyangx mv baac mbuo se aengx lorz daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo juangc hlang zeih nanv, juangc ong juangc gux, mbuo corc lorz duqv buatc naaic nyei. Yie buatc longx haic nyei, liuz tov mbuo yietc zungv tengx jienv siou liouh mbuo nyei mienh waac yiem naaiv dorngx mingh wuov douc dieh hnyangx corc aengx maaih, aengx ziex hnyangx corc aengx maaih yiem naaiv mingh wuov douc wuov. Mbuo zuqc aengx yietc dauh mbuo jiex yietc dauh yietc zungv tengx jienv siou liouh mbuo nyei waac, siou liouh mbuo zong-zei. Jiex daaih naaiv yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv yaac Liuz wuov mv gorngv hnyouv ganh daaih, mv maaih mbuo deix yietc zungv กรรมการ yietc zungv caux jienv mv deix naaiv mbuo yaac zoux mv jiex oc, zoux mv cuotv se daaih tov mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo camv oc, laengz zingh. Canada maaih duqv gamh nziex oc. Meih zorqv zuqc mv koi naaiv ninh gorngv taux naaic gaax meih, meih yiem haaix norm laangz, haaix norm ziouv? Canada hiuv yaac hiuv. Meih yiem haaix norm mungv? Sacramento. Sacramento. Meih hiuv duqv haaix norm saengv yaac? Heuc state wuov. State hiuv ih zanc meih yiem naaiv. Meih yiem state Washington fai yiem state wuov Idaho? Sacramento liuz aqv, mbuo yiem state hiuv meih hiuv yaac? California. California, ok. Aengx tov meih mbuo maiv ninh oc. A'jang yie naaic meih da'yietv, meih dau mi'aqv. Mv zuqc da'nyeic. Meih nyei dorc nyei nqox naaic meih heuc haaix nyungc? Meih nyei aa dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Meih nyei dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Hnangv gorngv meih maaih dorc, meih hiuv duqv dorc nyei? Dorc. Meih nyei aa dorc, gorngv meih maaih aa dorc nor, aa dorc nyei nqox naaic meih heuc haaix nyungc? Ok, mv hiuv benx hiuv. Meih oix hiuv nyei? Ok. Meih nyei dorc nyei nqox meih heuc haaix nyungc? Naaic gorngv taux your older sister's husband, how you call him? Mbuo mienh waac, meih mv hiuv? Maiv hiuv, maiv hiuv, ok. Tov zuiz oc, ndau wuov, Eden ninh da'nyeic wuov, ninh mv hiuv duqv mv korc oc. Aengx jiex daaih, meih hlo lomh naaic, meih hiuv haaix dauh dorh caux goux meih hlo daaih nyei fai? Meih maa. Aengx caux haaix dauh? Die. Jiex daaih, yie gorngv joux waac bun meih, liuz meih benx joux, meih benx yietc liuz waac daaih bun yie. Yie gorngv yietc joux waac daaih liuz meih benx deix waac daaih, yietc liuz waac daaih bun yie muangx gaax. Beiv taux, example, beiv taux hnyouv sie, meih oix zuqc haaix nor gorngv? Hnyouv sie. Zeiz aqv. Meih gorngv duqv ndaauv deix nor, gorngv ndaauv deix diev nyei. Gengh wuov meih gorngv duqv ndaauv, meih gorngv hnyouv sie, gorngv yie hnyouv sie naaic. Zeiz fai mv zeiz ninh gorngv naaic aqv? Zeiz nyei, laengz zingh. Ok, mv zuqc naaiv, za'gengh naaic meih aqv, jangv naaic mv longc, gorngv taux bun meih hnangv. Mv zuqc naaiv, meih hiuv duqv gorngv siang-hnyangx, meih tov meih benx yietc liuz waac daaih gorngv taux siang-hnyangx. Ninh maiv hiuv. Ninh maiv hiuv. Mv baac hiuv, mv baac hiuv, Eden naaic mv baac hiuv oc, meih maiv hiuv duqv. Mv zuqc naaic maaih joux, ninh gorngv nzauh heix, nzauh heix. Meih tov meih benx joux waac naaic gorngv nzauh heix, benx yietc liuz waac. Meih haih benx nyei? Maiv benx. Yiem meih mbuox la'buo gorngv yie mv hiuv. Hiuv. Aengx maaih yietc joux, Eden aac, mv joux yie hnamv daaih meih hiuv aqv. Yie hnamv daaih meih hiuv aqv. Fangx. Fangx. Meih gorngv duqv benx yietc joux waac nyei fangx. Yie yiem ka'ndau yie maa zoux fangx. Yie yiem ka'ndau nyei maa zoux fangx. Aav lamh zuqc aqv. Ok, ga'naaiv naaic meih norm ziangh hoc meih aav lamh ziangx haic aqv. Liuz yie tov naaic gaax meih saauv yiem 20 lorz 40. Saauv mangc gaax. Yietc, i, buo. Kaden, yie heuc oix meih saauv yiem 20 taux 40. 20 taux 40 aqv. Daaih meih an fatv deix dien, an fatv deix dien. Yiem 20 mingh. Yietc, i, buo, bei. Kaden aac, yie gorngv diqv dien, ok. Tov zuiz oc, wuov norm ziangh hoc naaiv yie weic mv nangc ei ninh mbuo nyei leiz. Tov zuiz camv mbuo กรรมการ mbuo wuov judge. English say, I want you to start number 20 to 40. Yiem 20 mingh lorz 40, haiz gorngv mienh waac. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Yie maiv hiuv. Yie maiv hiuv. Ok, laengz zingh, laengz zingh oc. Ninh gorngv duqv wuov dau, weic haaix gorngv mbuo gorngv nor, ninh yaac lunx haic. Ninh dau mv duqv 100%, mv baac ninh dau duqv yietc buonc jiex nyei percent. Tov mbuo tengx mbaix bun mbuo Kaden oc. Alexander Saipan. Meih orn Alexander, tov meih gorngv meih nyei mbuox, meih yiem haaix daaih? Yie nyei mbuox heuc Kaeqv Doic, yie yiem naaiv Sacramento, California hlo daaih. Meih nyei maa, meih nyei die heuc haaix nyungc? Yie nyei maa nyei mbuox heuc Faam Yunh, yie nyei die nyei mbuox heuc Gauv Foux. Mv zuqc meih jiex daaih. Sou jiex meih mingh mangc jienv ninh mbuo jiex deix oc. Meih zuqc jatv deix, gorngv aac, zuqc jatv deix, zuqc happy, a'hneiv nyei. Fai fiuv sic. Ok, yie naaic meih oc. Yiem Meiv Guoqv naaiv meih buatc haaix nyungc zoux daaih baengh jiex? Yiem Meiv Guoqv naaiv meih buatc haaix nyungc zoux daaih baengh jiex? Yie mv hiuv. Ok, meih hiuv. Da'nyeic, se gorngv meih maaih hnyouv hnamv taux oix tengx mbuo Iu-Mienh baeqc fingx nor, meih oix tengx taux haaix diuc jauv? Tengx mbuo mienh lunx mienh gorngv mienh waac. Aengx maaih nyei fai mv maaih? Mv maaih aqv. Ok. Da'faam joux yie tov naaic gaax meih. Yiem saeng-dangx gorn zouv lai-hnaangx nyanc, meih hiuv duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc meih hiuv? Yiem saeng-dangx gorn zouv lai-hnaangx nyanc, meih hiuv duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc meih hiuv? Hiuv duqv orv caux hnaangx-cang. Meih jangx duqv nyungc gunv gorngv nyei, da'faanh yiem deix dorngx meih buatc haaix nyungc naaic meih gunv gorngv. Buatc la'maeng la'haaix, buatc orv, buatc hnaangx. Buatc naaic hnangv. Ok. Mv nzunc aqv, yie oix meih benx joux waac daaih yie gorngv. Yie gorngv yietc joux waac daaih meih benx yietc liuz waac. Mbuo mienh waac gorngv siou liouh. Siou liouh. Tov meih benx joux yietc liuz waac daaih bun yie mbuo. Yie mingh siou liouh. Ok. Aengx maaih joux nzueic haic. Nzueic haic. Meih benx yietc liuz waac daaih bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo haaix nor gorngv joux waac haih puix duqv gorngv nzueic haic. Mbuo nyei mienh lui-houx buatc nzueic haic. Aengx maaih i joux hnangv, lamh ziangx. Jorm. Tov meih benx yietc liuz waac daaih gorngv taux jorm. Yie mingh wuov daaih nzauc haic jorm nyei. Alexander, meih aav lamh ziangx aqv. Yie tov meih saauv 20 lorz 40. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, taux naaic hnangv. Taux 40 mingh aqv. Aengx se gorngv mangc gaax, aav lamh ziangx aqv, meih gorngv zuqc yie, yie haiz meih. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39. Taux naaic, taux naaic hnangv. Ok. Hnangv yie haiz meih haih saauv niaa, bungx hec wuov ndongc maeqv wuov, jauv-jauv nyanc hnangv. Aengx maaih yietc joux oc, dorn aac. Mv zuqc yie gorngv janx waac, daaih meih dau mienh waac. Yie gorngv janx waac, wuov joux waac meih gorngv benx mienh waac. Warm. What is warm? Nangc nzung. Mv zeiz snake song oc. Mv zeiz snake song oc. Gorngv janx hlaax daaih. Warm, meih gorngv nangc nzung zuqc lorqc. Meih gorngv zuqc mi'aqv. Aeqv, naaic hnangv gorngv mbuo porv benx mbuo mienh waac gorngv snake song naaic mv zeiz lorqc, gorngv janx meih aqv oc. Gorngv mbuo maaiz mbuo bun Alexander Saipan oc. Laengz zingh. Tyler aac, meih yiem haaix daaih? Meih mbuox heuc hnyouv? Mienh mbuox heuc hnyouv? Yie mienh mbuox heuc Dangc Sux Buv. Yie yiem California saengv daaih, yiem Stockton weic. Yie die nyei mbuox se heuc Dangc Mengh Buv Zou. Yie maa heuc Zioux Nyingv Seng. Meih ih hnoi meih daaih naaiv zoux hnyouv? Ih hnoi yie daaih seng mangc gaax yie haih gorngv mienh waac fai mv haih. Orv, meih daaih saaix waac. Mv baac yie aengx mbaix naaiv buo bun Tyler oc. Tyler aac, meih hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx? Yie duqv 15 hnyangx. 15 hnyangx meih daaih ginv meih nyei wuov waac-naaic yiem naaiv gu'nyuoz oc. Meih zorqv daaih liuz yie naaic meih mv bung naaiv. Ok, nzunc meih jiex meih mangc jienv wuov jiex mbuo nyei muoz-doic. Tyler aac, yie tov naaic, naaiv se benx waac-naaic oc. Da'yietv waac-naaic naaiv ninh naaic taux, meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh maaih haaix nyungc oix zuqc tengx nzipc hoqc jienv mingh dorh fai daaix mingh nqa'haav hingv? Yie hnamv daaih daaih mbuo zuqc ziqc mbuo nyei loz-hnoi nyei zong-zei hei doh la'haic. Diex hnoi nqa'haav hingv mv maaih mienh ziqc mbuo nyei zong-zei, janx yaac mv zeiz janx, mienh yaac mv zeiz mienh. Tov laengz zingh. Tov mbuo bun heuc qaqv ninh maah. Jiex daaih da'nyeic joux, ninh naaic gaax meih, yiem naaiv mingh 10 hnyangx, meih buatc meih ganh hnangv haaix? Yiem naaiv mingh 10 hnyangx yie hnamv daaih, yie aengx hoqc taux sipv mienv nyei jauv oc. Yiem naaiv 10 hnyangx mingh liuz, yie hnamv daaih yie haih heuc lungh, haih zoux sipv mienv nyei jauv aengx gauh hlo deix. Ih zanc yie haih zoux deix baav wuonh la'haic, mv haih sipv mienv oc. Tov laengz zingh, tov mbuo mbaix heuc qaqv nyei oc. Aengx da'faam joux ninh tov naaic gaax meih, meih nyei hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex aqv? Hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex? Yie duqv 15 hnyangx. Jiex daaih mv nzunc naaiv meih, yie gorngv yietc joux waac liuz meih benx yietc liuz waac daaih bun yie mbuo muangx, bun yie mbuo hiuv, bun yie mbuo haiz. Buov douz. Meih oix zuqc benx joux daaih yietc liuz waac, weic haaix diuc mbuo dorn nyei waac daaih bieqc daaih puix jienv mingh. Njang hnoi yie mingh wuov jiex longc mingh gaeqv zaangh daaih buov douz, buov jorm yie biauv, zoux biauv jorm. Aengx maaih joux mbeix buatc. Oix hnoi yie mbeix buatc yie mv baac duqv dauh mbiauz hlo gorx, mv gaengh buatc jiex mbiauz ndongc naaic hlo. Mv zeiz hmuangx mbeix, maaih hnoi mbeix. Hnoi mbeix. O, lo haaix zanc mbeix? Aengx jiex daaih mangc. Njang hnoi yie mingh mangc wuov mienh jiex hnyangx, ninh mbuo cangx heix la'haic. Meih mingh mangc sieqv? Sieqv yaac mangc, hiuv yaac mangc. Yie tov naaic joux meih. Yie naaic gaax meih, yie gorngv janx waac, meih hiuv joux waac naaiv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc? แมวดัก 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 Mv zeiz la'biuv oc. แมว แมว orqc, แมวดัก แมว แมวดัก แมว aapv gorngv. Mv zeiz jai gorngv. Zeiz lorqc, aapv orqc. Tyler aac, aav lamh nzengc aqv, maaih diqv dienv hnangv. Meih tov meih saauv mangc gaax yiem 50 lorqc 70. 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 9, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 70. Mv haiz 100 nyei naaic. Mv haiz gorngv saauv taux 100, gorngv saauv. Ok. Tov mbuo mbaix buo bun Tyler. Meih duqv mingh haaix, Tyler aac? Mbuo naaic meih duqv mingh haaix oc, njiec ndiev bueix nyei. Aav dangh maaih da'nyeic nzunc faaux. Laengz zingh. Yie Pong Sai Fong aac, meih tov meih gorngv meih mienh mbuox caux meih yiem haaix daaih. Yie mienh mbuox naaic Kaeqv Mengh Seix Fong, yie yiem Janx-Taiv Bung daaih, buo hnyangx taux America Bung. Ok. Yie die mbuo heuc Dorn Ciem Seix Huiv, yie maa nyei mbuox heuc Muangx Orn. Meih jatv deix maah. Ok. Bieqc Pong aac, meih jiex naaiv, meih duqv mbu'ziex hnyangx? Yie naaic 13. 13 hnyangx, ok. Yie meih jiex naaiv, ginv meih nyei number, meih mangc meih 13 hnyangx daaih naaiv meih lomh daaih mangc gaax meih duqv haaix nyungc. Meih jiex wuov meih mangc jienv wuov jiex. Tov meih gorngv zuqc meih mienh mbuox naaic. Yie mienh mbuox naaic Kaeqv Mengh. Kaeqv Mengh, Janx-Taiv mbuox heuc Bieqc Pong. Maaih deix nyei, mv nyei lorqc. Maaih sieqv nyei lorqc. Sieqv buatc buangv se nyei. Ok. Kaeqv zunc yie naaic waac meih. Da'yietv, ninh naaic gaax meih, biauv zong gorx nyei auv mbuo heuc Nyaam. Aeqv, Nyaam nyei cien die maa mbuo hnangv haaix nor heuc ninh mbuo? Gorngv nzunc gaax. Ok. Mbuo biauv zong nyei, mbuo biauv zong, mbuo biauv gorx nyei auv mbuo heuc Nyaam. Beiv taux meih nyei gorx oc, nyei auv naaic meih heuc Nyaam. Aeqv, Nyaam nyei cien die maa mbuo hnangv haaix nor heuc ninh mbuo? Qangx maa. Aengx maaih joux. Jaa maa, meih gorngv zuqc mi'aqv. Yie tov zuiz yie maiv kuv mi'aqv. Jaa maa, meih gorngv zuqc mi'aqv. Aengx jiex daaih, da'nyeic joux yie naaic gaax meih, meih nyei die maa yiem haaix norm deic-bung daaih? Yie die yiem Janx-Taiv bung daaih. Laengz zingh. Tov mbuo maaiz norm buoz heuc qaqv mingh maah. Yie hnamv daaih meih haih dau duqv nzengc nyei, meih hiuv nyei. Da'faam, naaic gaax meih, loz-hnoi fu'jueiv, loz-hnoi fu'jueiv lunx nyei oix zuqc zouv lai-hnaangx nyanc aqv. Ih zanc fu'jueiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lunx nyei mv baac mv zuqc hoqc zouv nyei fai? Gorngv nzunc gaax. Naaiv ndaauv deix nyei tov zuiz oc. Loz-hnoi fu'jueiv, loz-hnoi fu'jueiv lunx nyei oix zuqc zouv lai-hnaangx nyanc aqv. Ih zanc fu'jueiv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lunx nyei mv baac oix zuqc hoqc zouv nyei fai? Laengz zingh meih dau duqv zuqc. Meih mangc jienv deix wuov ndiev. Ok, kaeqv. Mv nzunc naaiv meih benx waac, yie gorngv yietc joux meih benx yietc liuz waac. Tov naaic gaax meih, tuix nzuonx. Meih tov yie nor. Tuix nzuonx. Meih oix zuqc benx yietc joux waac liuz. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc gorngv tuix nzuonx? Meih benx yietc liuz waac daaih, benx yietc liuz waac daaih, beiv taux yie gorngv, beiv taux gorngv yie gorngv, ndau yie gorngv hnyouv sie, gorngv yie haiz hnyouv sie haic lorz hnaangx nyanc. Mv nzunc naaiv yie oix naaic gaax meih, tuix nzuonx. Yie mv hiuv duqv tuix nzuonx naaic hnangv nor gorngv. Ok, baeqc nyungc, aengx jiex mingh. Naaiv weic hnangv gorngv meih benx yietc liuz, yietc liuz waac liuz. 1000. Yie hlo daaih nor yie longc 1000 ndorn. Ninh hlo longc 1000 ndorn hnangv, ninh longc camv naaic ga'naaiv. Longc camv nyei. Longc camv nyei. Mv zoux duqv 1000 ndorn gengh nziaaux, nziaaux aqv. Ok, gorngv zuqc aqv. Jiex daaih, aav lamh nzengc aqv. Meih benx joux waac liuz daaih bun yie duqv hiuv. Biouv. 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 Yie hiuv se daaih yie mingh gaeqv dangh biouv nyanc. Gaeqv dangh hnangv, gaeqv lauh. Gaeqv lauh suqv. Ok. Funx aac, yie oix tov meih saauv yiem 60 taux 90. Yiem 60 taux 90. Yie maiv gaengh hiuv duqv saauv. Meih saauv 60, 60 liuz jienv ninh haaix nyungc? Yie haiz meih hiuv nyei oc. Yiem 60 saauv mingh taux 90. Ok, mv baac hnyouv. Ok, nqa'haav laai mv joux aqv. Meih hiuv duqv gorngv, mv zuqc yie gorngv Janx waac, meih gorngv Mienh waac. Naaiv ninh mbuo hiuv duqv naaic gaax meih gorngv, What is black cow? Black cow. Black cow? Yes. Black cow. Black cow. Mbuo Mienh waac hnangv heuc? Black cow. Black cow. Black cow. Janx waac liuz gorngv benx Mienh waac. Beiv taux yie gorngv black cow, beiv taux yie gorngv chicken, meih gorngv jai oc. Yie gorngv black cow. Black cow naaic haaix nyungc Mienh waac hnangv heuc? Oh, black cow. Black cow. Oh, tov zuiz, tov zuiz, black cow naaic ziqc jieqv ngongh. Ziqc jieqv ngongh, ngongh jieqv. Ngongh jieqv, ok. Ok, tov mbuo maaiz bun bun kaeqv oc. Jacob Naaiv Mengh Li. Tov maaiz bun bun Jacob Naaiv Mengh Li oc. Naaiv aac, meih longx saah? Longx nyei lorqc, meih longx nyei. Longx nyei oc. Meih yiem haaix daaih? Mbuo die meih maa heuc haaix nyungc? Yie die mbuo heuc Dorn Jiem, se Li. Yie maa mbuo heuc Muangx Orn. Yie yiem ndau Rio Linda, Sacramento. Ok. Meih ih hnoi daaih naaiv zoux haaix nyungc? Ih hnoi yie daaih naaiv daaih njaaux mangc mienh la'haaix hnangv. Mv mangc sieqv? Mangc lorqc. Mangc deix maah. Naaiv aac, meih daaih naaiv zorqv ginv meih nyei wuov, meih gorngv meih duqv 10 hnyangx nor? 13 hnyangx. 13 hnyangx, ok. Meih zorqv mv kang. Naaiv aac, meih souv jienv mangc jienv jiex, aa die maa daaih nyei? Aa die maa mbuo daaih nyei? Daaih nyei. Mbuo yiem mbu'ndongx wuov. Girlfriend ni? Maaih lorqc. Naaiv aac, yie naaic buo joux waac naaic meih. Da'yietv joux, ninh gorngv naaic gaax, weic haaix diuc meih oix faaux mbuox bieqc naaiv saaix waac caux dieh dauh? Weic haaix diuc meih oix faaux mbuox bieqc naaiv saaix waac caux dieh dauh? Weic haaix diuc meih oix faaux mbuox bieqc naaiv saaix waac caux dieh dauh? Naaic mv gaengh hiuv. Yie haiz meih hiuv nyei oc. Yie mv hiuv lorqc. Yie haiz meih hiuv nyei lorqc. Naaiv gorngv naaic gaax meih weic haaix diuc? Ok. Naaiv nyei waac naaic meih naaic, why you register for competition in Mien language? Yie da'naaiv. Ok, meih hiuv, meih hiuv, naaiv aac, meih hiuv. Ok, da'nyeic joux waac naaic, meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei waac sipv mienv zaangc ong-taaix, zorng-zuqv, lui-houx, laangz zong, jienv bun mbuo nyei fai mv jienv? Tov meih gorngv deix bun muangx oc. Gorngv nzunc. Meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei waac sipv mienv zaangc ong-taaix, zorng-zuqv, lui-houx, laangz zong, jienv bun mbuo nyei fai mv jienv? Tov meih gorngv deix daaih bun muangx oc. Aengx gorngv nzunc oc, naaiv. Meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nyei waac sipv mienv zaangc ong-taaix, zorng-zuqv, lui-houx, laangz zong, jienv bun mbuo nyei fai mv jienv? Tov meih gorngv deix daaih bun muangx oc. Jienv nyei. Jienv nyei nor, meih gorngv diqv dien porv mengh daaih gorngv jienv nyei yaac weic haaix diuc jienv, meih gorngv diqv dien norm dorngx daaih. Jienv nyei liuz hnangv haaix nor zuqc jienv? Meih gorngv zuqc yietc buonc mi'aqv. Jienv nyei nor. Jienv nyei ga'sic ninh tengx mbuo la'haaix, hnangv siqv wuonh la'haaix naaic ninh tengx mbuo wuov, mangc jienv mbuo nyei. Ok. Da'faam joux, meih oix zuqc tongx nimc mienh gauh gox meih nyei fai? Meih oix zuqc tongx nimc mienh gauh gox meih nyei fai? Tongx nimc mienh gauh gox meih nyei fai? Ok. Mv nzunc aengx maaih deix waac daaih bun meih benx yietc joux waac-liouz, horqc dorngh, horqc dorngh. Da'haav jaa yie gorngv mbuox meih nor, yie gorngv yie hnyouv sie, benx hnyouv sie daaih mbuo zuqc gorngv, o, weic haaix diuc yie hnyouv sie fai hnyouv sie yie, yie haiz ninh zoux gau gong hnyouv sie haic yie zuqc nyanc hnaangx fai? Mv nzunc yie gorngv naaic gaax, horqc dorngh. Meih benx joux waac-liouz daaih, hnangv jaax gorngv make sentence wuov, horqc dorngh. Meih gorngv horqc dorngh fai? Horqc dorngh. Horqc dorngh, school wuov. Meih benx joux waac, benx yietc liuz waac, waac-liouz daaih. Yie mv hiuv. Horqc dorngh ninh hiuv duqv, ninh hiuv duqv horqc dorngh nyei, mv baac ninh maiv haih benx liuz waac-liouz oc. Mv baac hnyouv aengx maaih joux lueic haic. Ih hnoi yie haiz lueic daaih, mv oix daaih yangh jauv la'haaix. Laengz zingh. Mv baac mbiauz jienh nyei zeiz. Mbiauz jienh daaih oc. Aengx jiex daaih, biaux, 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 biaux. Yie biaux mingh, yie biaux mingh bieqc ga'norm deic-bung. O, laengz zingh camv. Ok. Naaiv aac, yie naaic gaax meih, yie gorngv janx waac mv zuqc oc. Meih dau mienh waac. What is hen? Hen. Hen. Janx waac gorngv heuc hen wuov. Mbuo mienh waac heuc nyei? Jaax-nyeiz. Jaax-nyeiz. Ok. Tov mbuo maaih norm buonc mingh maah. Naaiv aac, meih saauv yiem 40 lorz 60 mangc gaax. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Laengz zingh camv. Naaiv aac, ziangh meih nzingc ga'ndiev zuov jienv oc. Tov mbuo mbaix buonc bun naaiv dengh oc. Laengz zingh. Ok. Tov zipv taux ninh wuov Christina Chen oc. Daaih daaih fai mv daaih? Aengx bun zuqc qiex oc, Christina Chen. Christina Chen. Mv baac nor yie mbuo wuov weih ninh ziangx mi'aqv, yie mbuo ziangh hoc zoqc haic ninh nor, gaav daaih yie mbuo maiv zuov ninh aqv. Tov zipv wuov celebrity Saturn oc. Baengh orn hnangv celebrity Saturn aac. Meih nyei mienh mbuox heuc hnyouv? Yie mienh mbuox heuc Naaiv Ziang. Naaiv Ziang. Meih yiem haaix norm mungv daaih? Yie yiem Sacramento. Meih die meih maa mbuox heuc hnyouv? Yie die mbuox heuc Zaangc Ziangh, yie maa mbuox heuc Cengx Zoih. Meih duqv mbu'ziex hnyangx? Yie 15 hnyangx. 15 hnyangx meih daaih ginv zorqv meih nyei ndau wuov waac-naaic nyei naaiv ong kang naaiv. Meih jiex maengx bung zueiz jienv mangc jienv jiex. Yie maaih deix waac-naaic naaic meih liuz meih dau yie. Meih hiuv duqv mbuo gorngv liqc naaic haaix nyungc? Liqc naaic haaix nyungc? Gorngv nzunc. Liqc naaic haaix nyungc? Meih hiuv duqv liqc wuov joux waac aqv? Zoux zuiz yie mv hiuv. Mv hiuv. Da'nyeic joux naaic gaax, mbuo Iu-Mienh nyei mienh fingx maaih mbu'ziex fingx? Gorngv biei fingx bun muangx gaax. Mbuo Iu-Mienh nyei mienh fingx maaih mbu'ziex fingx? Gorngv biei fingx bun muangx gaax. 12. 12 fingx. Tov meih mbuo bun ninh maaih, ninh gorngv 12 fingx. Laengz zingh oc. Aengx tov meih gorngv biei fingx naaic bun muangx gaax, maaih haaix nyungc caux haaix nyungc? Meih gorngv 12 naaic. Meih gorngv meih hiuv duqv gorngv maaih 12 fingx oc. Aengx mv zuqc yie oix meih gorngv biei fingx daaih bun yie mbuo duqv hiuv. Maaih haaix nyungc? Se haaix nyungc caux se haaix nyungc? Se Tern, se Paan, se Li, se Cau, se Fong. Ok, tov meih mbuo bun ninh oc. Laengz zingh. Aengx maaih joux naaic gaax meih. Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Maaih maa nyei domh mienh, maaih die nyei domh mienh. Ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Gorngv nzunc. Mbuo heuc ong-gux naaic haaix dauh nyei domh mienh? Maa caux die. Maa caux die. Maiv mbuo maiv ninh oc. Ong-gux naaic maa caux die nyei domh mienh aac. Gorngv daaih yietc zeiz nyei lorqc oc. Aengx jiex daaih, yie aengx naaic joux waac meih bun meih benx yietc liuz waac daaih bun yie mbuo hiuv. Fiou-zengv. Fiou-zengv. Mv hiuv, mv benx hnyouv. Aengx jiex mingh maaih joux ninh naaic gaax, gaeqv lai. Gaeqv lai. Meih benx yietc joux waac liuz daaih bun yie mbuo duqv hiuv oc. Gaeqv lai. Yie caux nyei gux gaeqv lai yiem Kengdau. Caux gux hnangv caux hungh? Caux gux. Aengx maaih joux, tov naaic gaax meih. Koiv. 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 Meih benx yietc joux waac liuz daaih koiv. Yie cengx nyei gux koiv wuom. Mv zeiz koiv. Koiv, meih hiuv duqv koiv aqv? Mv hiuv. Mv hiuv. Tov zuiz camv aqv, mv hiuv. Koiv. Aengx jiex daaih. Meih hiuv duqv mbuo, mv nzunc naaiv meih gorngv mienh waac, yie gorngv janx waac oc. Green snake. Green snake. Meih hiuv duqv snake aqv? Aeqv, mv zuqc ninh gorngv green snake. Gorngv mienh waac. Naamh mengh. Aengx tov naaic gaax meih, oix bun meih saauv 30 mingh taux 50. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Taux 50. 30 mingh taux 50. Ih zanc gorngv taux 39 mi'aqv. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv, meih aengx yietc ga'ndiev zuov jienv oc. Tov zuiz oc, ninh mbuo mangc gaax Braden Chen caux Aubrey Chen daaih fai mv daaih? Tov naaic gaax oc, Braden Chen, Aubrey Chen. Naaiv yie mbuo heuc nqa'haav laai nzunc aqv. A'ndorm horpc zuqc daaih liuz mbuo mv baac heuc last chance nor oc. Gorngv deix i dauh daaih nor, mbuox yie mbuo ih zanc aqv, gorngv mv daaih nor, mbuo nyei saax Iu-Mienh waac nyei fu'jueiv mbuo nzengc mbuo naaiv. Ok, mbuo jang a'ndorm wuov deix i dauh Alexander Saipan caux Kaden Sally nyei naaiv aqv. Yie naaic nyei, ok, zuov jienv oc. Mv zuqc naaiv yie mbuo gorngv nyei waac nzengc mbuo naaiv mi'aqv. Yie mbuo dimv daaih yie mbuo nyei houc dauh liuz mangc gaax duqv mbu'ziex norm houc dauh. Hnangv haaix liuz yie mbuo daaih aengx, hnangv gorngv fih ndongc nyei nor yie mbuo zuqc aengx bun gorngv nzunc. Hnangv mv fih ndongc nor yie mbuo daaih longc naaiv hnangv daaih ziangx mi'aqv. Ok, tov zuiz camv oc, deix nyei wuov. Ziqc zuiz zuqc nyei wuov mbuo ziex dauh. Naaiv se daauh hnyangx daauh nzunc mbuo duqv saaix mbuo Iu-Mienh waac gorngv duqv camv dauh nyei za'gengh yaac wuov maaih mbu'ziex dauh. Liuz nor, yie tov heuc haaix dauh duqv da'yietv, haaix dauh duqv da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv, da'betv. Aeqv, liuz mbuo i heuc haaix dauh mbuox wuov mbuo faaux oc. Tov mbuo yiem njiec nyei mienh muoz-doic, puix-youz doic yietc zungv mbaix buoz bun ninh mbuo mv deix mv guanh nyei ninh mbuo Iu-Mienh cien-ceqv gorn oc. Tov mbuo tengx jienv jorm, tengx jienv yie jorm. Yie heuc naaiv haaix dauh nyei mbuox cuotv dauh dauh naaic se benx da'yietv dauh oc. Da'nyeic dauh benx da'nyeic dauh, da'faam dauh benx da'faam dauh, da'feix dauh benx da'feix dauh, da'hmz dauh benx da'hmz dauh, da'luoqc dauh benx da'luoqc dauh, da'cietv benx da'cietv dauh. Haaix dauh duqv da'yietv dauh naaic weic ih hnoi naaiv ninh duqv hingh wuov dauh. Tov zipv taux yietc dauh fun, ninh nyei mbuox heuc, ninh nyei mbuox heuc, ninh nyei mbuox heuc Tyler Saturn. Tyler Sae'deix duqv 96. Ninh aav lamh duqv 100 mi'aqv, ninh duqv 96. Dauh hoc dauh. Tyler aac, meih zueiz, meih jiex naaiv, jiex naaiv. Meih mv gaengh njiec aqv dangh, meih zuqc gorngv jiex baav waac aqv. Da'nyeic dauh, da'nyeic dauh, da'nyeic dauh tov zipv taux Jacob Naaiv Mengh Li. Hnangv naaic aac, jangx meih gorngv mbatc mbiauz zeiv. Jiex daaih da'faam dauh, da'faam dauh, da'faam dauh, Celebrity Sae'tengh. Longc hnyouv oc, sieqv dorn aac, longc hnyouv bun meih. Da'feix dauh, Alexander Saepang. Laengz zingh, laengz zingh. Jiex daaih, da'hmz dauh, da'hmz dauh oc, Bieqc Pong Saeqv Fongv. Da'luoqc dauh, aa guv aac, yie haiz Caden Sally. Yietc zungv sou jienv naaiv. Kei naaiv coc yie tov zipv taux mbuo nyei da'yietv dauh wuov, duqv da'yietv weic wuov, Tyler Sae'deix daaih gorngv joux waac oc. Tov mbuo baix bun Tyler oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo daaih se gorngv mangc gaax haih gorngv mienh waac mv haih. Yie aah, haih deix mv haih deix nyei. Yie tov laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv daaih naaiv daaih taux, daaih mangc mbuo, daaih hoqc mbuo yiem mv norm yinh wuic. Aengx tov laengz zingh taux dengv bieiv nyei mienh, maaiz se jiu mbuo, guei zoih gorx mbuo gorngv mv nzoih, caux yiem wuov Iu-Mienh cien-ceqv gorn yietc zungv gorngv mv nzoih tov guangc zuiz, mv dorh hnangv haaix jiex. Yie tov gorngv mbuox yietc zungv mbuo diuh hnoi nqa'haav hingv zeiv-fun. Yie tov yietc zungv mbuo nqa'haav hingv zeiv-fun mv dungx guangc jienv mbuo mienh waac ziepc jienv. Mbuo guangc liuz nor, mv maaih haaix dauh yaac haih gorngv mbuo mienh waac. Liuz tov laengz zingh yie mv haih gorngv camv. Yie buang jienv yietc zungv mienh muoz-doic, nzuonx se taux hiaang, kiu se taux ov, koi cie mingh duqv 10 bung baeqv loc yaac mv gunv buangh heiv sic hiaang sic taux hiaang nzuonx se taux ov. Buang jienv loz nyienh tim nzuonx siouc dangc seng siouc nyienh japc zaangv. Buang jienv meih mbuo nunc nyienh dauh dauh maaih cai maaih doix, maaih cai maaih doix, doqc sou yaac duqv, kauv nzaangc yaac haih. Buang jienv meih mbuo yietc zungv zornc zinh yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc laengz zingh camv. Yie mv haih gorngv hnyouv aqv. Tyler aac, meih gorngv duqv kuv waac, haaix dauh yaac a'hneiv meih. Meih haaix gorngv, cingx jaa meih gorngv 10 hnyangx jiex nqa'haav hingv, meih yietc dauh sai ong aqv, okay? Tov mbuo mbaix buonc bun Tyler oc. Geh mv zuqc. Tov mbuo yietc zungv deix gu'nguaaz-fun jiex naaiv daaih caux jienv ninh mbuo nqaapv norm fangx. Tov zuiz oc, norm ziangh hoc ninh mbuo bun deix dien waac naaic, tov ninh wuov mbuo haaix dauh daaih maiv duqv yiem jienv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, mbuo yie yaac maiv hiuv duqv mbuox oc, maaih yiem naaiv gu'nyuoz ih zanc norm ziangh hoc nor, faaux mv jiex daaih caux jienv yie mbuo nqaapv fangx oc. Mangc gaax mbuo yiem zueiz jienv jiex nyei mienh muoz doic oc, haaix dauh yiem zuqc norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn oc, cuotv daaih caux jienv ninh mbuo nqaapv norm fangx. Mangc loh.